prasa trun to tiang phuon phai champo preh ang at mien rup ajana pradan preh ang la kena som namaskar chom bai nang preh trai rot dai sdai krob na som sdai rop an phuon cảm ơn các bạn nơi chắc nông thay môn bàn sạch xa chọc nông nông nà sạch hạ bọc tì bay hải có bàn chọc สิกขาบทที่ 4 บาสิกขาจบไปក្នុងปัตตวะสิกขาบทที่ 1 คือเตะตอนตำแหน่งนั้นการติดดักในอัตตริกบาลนั้นเลยปี 10 ກະນະໃຫ້ສິກຂາບົດທີ 2 ຄືເຕັມຕຶນນໍາບາດນະໄດ້ມີຈຳນອງໃດມັນຕອນກົບ 5 ມັນເລີຍນະອັນໄປຈະປັນທະນະສິກຂາບົດນະສິກຂາບົດທີ 3 ຄືໂຕລົກຕົກດັກໃນເພສິເຈນະ 5 สิกขาบทที่ 4 นะเวสิกะสาติกะสิกขาบทนะสิกขาบทนั้นคือสงสัยเตะตรงกันนั้นนะสมปดมันจะเพลี้ยงได้ภิกขุโลกนะสไฝโรคนะให้โลกถือให้โลกปราบปราให้โลกอัตถทาน มนต์นะมนต์ថ្ងៃដែលត្រូវអធិដ្ឋានត្រូវប្រាប្រាស់ឬក៏ត្រូវធ្វើចាសពុតគុតតិភ្លៀងហើយជាវិសិកីនៅក្នុងសិក្ខាបទទី 4 ហើយចាំសិក្ខាបទគ្រប់អង្គ bạn tập tành ta khang tiền vào màn ngày ta nè môn ເຕວາສິກະສາເດກັດຕະວານິເວສຍະກັດຕະວານິເວສຍະນິສັກຄິຍັງປາຈັນເຕຍັງນະສົດອັດບານເລືອນນີ້ຫັ້ນລະນະສໍອັດບານເລືອນຈັ່ງນັ້ນບານປານັ້ນປານັ້ນເວຕິຕະປັນນິຄາເລອັດເນາະລະເລືອນບໍ່ເປຍເວຮຽງຮັງຮັງປໄລ ตลายตันไอโซดตอนลีโซดิจอกจราเนตาลาเมซอเมซอเซซอตมหานอเปติโคนาเวเซกะสะเดกะเจวะรังออเวเซกะสะเดกะเจวะรัง
បទទី 5 នៃគ្នាមួយរយសេសប្រាំបួនសម័យនោះព្រះសម្ពុទ្ធដ៏មានប្រភាកាលទ្រង់គង់ក្នុងវត្តចេតពនរបស់អាណាថាបណ្ឌិកសេដ្ឋីទៀបក្រុងសាវត្ថីគ្រានោះឯងឧបនន្ទសក្យៈបុត្រដ៏មានអាយុបាននិយាយពាក្យនេះនឹងភិក្ខុដែលជាសទ្ធាវិហារឬរបស់ព្រះថេរៈជាបងថាណែអវុសោអ្នកចូលមកយើងនឹងជៀសចេញទៅកាន់ជៀសទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទភិក្ខុនោះឆ្លើយថាបើពុតលោកដល់ចម្រើនខ្ញុំប្រកាសរណាមិនទៅទៅមិនបានទេត្បិតខ្ញុំករណាមានជីវរចាស់ក្រមគ្រាហើយឧបនន្ទភិក្ខុនិយាយថាមកចង់អវុសោខ្ញុំនឹងឲ្យជីវរលោកហើយបានឲ្យជីវរទៅភិក្ខុនោះភិក្ខុនោះបានឮថាព្រះដ៏មានប្រភាកម្ចាស់នឹងទ្រង់ពុទ្ធដំណើរទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទទៅភិក្ខុនោះត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាឥឡូវនេះអញមិនជៀសទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទជាមួយនឹងឧបនន្ទសក្យៈបុត្រដ៏មានអាយុទេអញមុខជានឹងទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទជាមួយនឹងព្រះដ៏មានប្រភាកវិញលំដាប់នោះឧបនន្ទសក្យៈបុត្រដ៏មានអាយុនិយាយពាក្យនេះនឹងភិក្ខុនោះថាឥឡូវនេះអវុសោលោកចូលមកយើងនឹងនាំគ្នាទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទភិក្ខុនោះឆ្លើយថាបើពុទ្ធលោកដ៏ចម្រើនខ្ញុំករុណាមិនទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទជាមួយនឹងលោកទេខ្ញុំករុណាមុខជានឹងទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទជាមួយនឹងព្រះដ៏មានប្រភាកវិញឧបនន្ទខឹងអន់ចិត្តនឹងពោលថាហើយពោលថាអវុសោខ្ញុំបានឲ្យជីវរដល់លោកព្រោះលោកថានឹងទៅកាន់ចរិតជាមួយនឹងខ្ញុំជាថាដូច្នេះហើយក៏ដណ្ដើមយកជីវរនោះមកវិញគ្រានោះភិក្ខុនោះប្រាប់សេចក្តីនោះដល់ភិក្ខុទាំងឡាយពួកភិក្ខុណាមានសេចក្តីប្រាថ្នាតិចទៅភិក្ខុទាំងនោះពោលទោសទេះដៀលបន្ទោសបង្អាប់មិនទំនងសោះឧបនន្ទសក្យៈបុត្រដ៏មានអាយុឲ្យជីវរដល់ទៅភិក្ខុដោយខ្លួនឯងហើយត្រឡប់ជាអខឹងអន់ចិត្តដណ្ដើមយកមកវិញលំដាប់នោះភិក្ខុទាំងនោះនាំសេចក្តីនោះក្រាបទូលចំពោះព្រះដ៏មានប្រភាកជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សួរថាមនាលឧបនន្ទឮថាអ្នកឯងបានឲ្យជីវរទៅភិក្ខុដោយខ្លួនឯងហើយត្រឡប់ក្រោតខឹងអន់ចិត្តដណ្ដើមយកគេយកពីគេមកវិញមែនឬឧបនន្ទសក្យៈបុត្រក្រាបទូលថាសូមទ្រង់ព្រះមេត្តាប្រោសការនោះពិតមែនព្រះសម្ពុទ្ធត្រួតដល់ទ្រង់យោជាម្ចាស់ទ្រង់តែដៀលថាមនាលមុខៈបុរសមិនសមបីបើអ្នកឯងបានឲ្យជីវរទៅភិក្ខុដោយខ្លួនឯងហើយត្រឡប់ក្រោតខឹងអន់ចិត្តដណ្ដើមយកជីវរពីគេមកវិញសោះ
mình một khẹp bờ đó ông bơ đã nẹt thua đi mình mẹ nòm oi chết thà đào chân tàng lai đây mình toàn chết thà rừng nòm oi chân tàng lai để chết thà hai rừng rất để chết thà lần tề mình để bị khổ tàng lai nẹt tàng lai trời sầm đầy lang nơi sịch hạ bọt ní giang ní thà bị khổ ná mui oi chỉ vô đó bị khổ đặt tay đòi khôn anh hai khăn on chết đần đam yok chỉ vô một quỳnh đây bà kê oi đần đam yok một quỳnh đây bị khổ nô trời áp bát ní sịch kia ba chết tề dẹ lệch nghiệp mùi rồi sa ha sạch trong việc thả bị khổ nà muối miền dịch đây ăn thịt bài trong dịch hạ bát tì muối này bà ra chức cắn ruột hời việc thả đo bị khổ cứ đo bị khổ đặt tẩy việc thả khôn ánh cứ bàn oi tới tới khôn ánh đại hai thả chi vô nú bàn đo chi vô bà mùi giang chi vô nà muối giang tôi bóng phát lâm xâm rạch cách việc gặp bàn việc thả khăn on chất cứ mình trịnh ó miền chất đua cái đầu rừng rùa bị thả đần đam dọc một quỳnh cứ đần đam dọc một đôi khuôn anh quỳnh chỉ vô nối trên sự kỳ bị thả bà ở kia đần đam dọc một quỳnh cứ bị khổ bằng cọp nét đặt tay ở đần đam dọc một quỳnh trời áp bắt tục còn bị khổ bằng cọp từ tay mà đón tế nét tự tu bằng cọp từ đần đam dọc tràn đón chỉ vô tầng nút trên sự kỳ bị khổ trời lẹp bóng đó xong cọ bán cẩn hạ cọ bán bục cô cọ bán mình đi bị khổ tàng lái bị khổ trở lại bằng dạng này về thả bỏ bớt bớt xong là chậm rãn chỉ vô rồi bỏ khi nhầm này khi nhầm oi khi nhầm bạn oi từ bị khổ đặt tay đòi khuôn anh hơi trở lại đan đam dọc một quỳnh trên này sự kỳ khi nhầm xôm lại bằng chỉ vô đi đào xong bịa tòm vì ní miên sẽ đây đôi khi nên sẽ khả bỏ tìm mùi khả nông chay và đạo vẹt lịch nghiệp mùi rồi hà sập mùi bị khổ xâm khôn bộ cô đại chia ốc bật xám bán tha ឧបសម្បត្តិបានពិតមែន ហើយ អោយ ជីវៈ ទៅ ដោយ ខ្លួន ឯង ក៏ ត្រឡប់ ក្រត ខឹង អន់ ចិត្ត ដណ្ដើម យក មក វិញ ក្តី ប្រើ អោយ អ្នក ដតេ ដណ្ដើម យក មក វិញ ក្តី ត្រូវ អាបត្តិ និស្សគិយ បច្ចតិយ ភិក្ខុ មាន សេចក្តី សង្ស័យ ក្នុង បុគ្គល ដែល ជា ឧបសម្បត្តិ ហើយ អោយ ជីវៈ ទៅ ដោយ ខ្លួន ឯង ក៏ ត្រឡប់ ក្រត ខឹង អន់ ចិត្ត ដណ្ដើម យក មក ខ្លួន ឯង វិញ ក្តី ប្រើ អ្នក ដតេ អោយ យកឲ្យ ដណ្ដើម យក មក វិញ ក្តី ត្រូវ អាបត្តិ និស្សគិយ បច្ចតិយ ភិក្ខុ សម្គាល់ បុគ្គល ដែល ជា ឧបសម្បត្តិ ថា អនុបសម្បត្តិ ទៅ វិញ ហើយ ឲ្យ ជីវៈ ទៅ ដោយ ខ្លួន ឯង ក្តី ក៏ ត្រឡប់ ក្រត ខឹង អន់ ចិត្ត ដណ្ដើម យក មក ខ្លួន ឯង វិញ ក្តី ប្រើ ឲ្យ អ្នក ដតេ ដណ្ដើម យក មក វិញ ក្តី ត្រូវ អាបត្តិ និស្សគិយ បច្ចតិយ ភិក្ខុ ឲ្យ បរិក្ខា ដតេ ហើយ ត្រឡប់ ក្រត ខឹង អន់ ចិត្ត ដណ្ដើម យក មក ខ្លួន ឯង វិញ ក្តី ប្រើ ឲ្យ អ្នក ដតេ ដណ្ដើម យក មក វិញ ក្តី ត្រូវ អាបត្តិ ទុក កត ភិក្ខុ ឲ្យ ជីវៈ ក្តី បរិក្ខា ដតេ ក្តី ទៅ អនុបសម្បត្តិ ហើយ ក្រត ខឹង អន់ ចិត្ត ដណ្ដើម យក មក ខ្លួន ឯង វិញ ក្តី ប្រើ ឲ្យ អ្នក ដតេ ដណ្ដើម យក មក វិញ ក្តី ត្រូវ អាបត្តិ ទុក កត ភិក្ខុ សម្គាល់ អនុបសម្បត្តិ ថា ជា ឧបសម្បត្តិ ទៅ វិញ ត្រូវ អាបត្តិ ទុក កត ភិក្ខុ មាន សេចក្តី សង្ស័យ ក្នុង បុគ្គល ដែល ជា អនុបសម្បត្តិ ត្រូវ អាបត្តិ ទុក កត ភិក្ខុ សម្គាល់ អនុបសម្បត្តិ ថា អនុបសម្បត្តិ ពិតមែន ត្រូវ អាបត្តិ ទុក កត លេខនៀប 152 អាបត្តិ មិន មាន ដោយ ភិក្ខុ ដែល ភិក្ខុ អ្នក ទទួល ជីវៈ នោះ គេ ឲ្យ ត្រឡប់ មក វិញ ឬ ភិក្ខុ ដែល មាន សេចក្តី ស្និទ្ធ ស្នាល នឹង ភិក្ខុ អ្នក ទទួល ជីវៈ នោះ ហើយ កាន់ យក មក វិញ ដោយ ភិក្ខុ ដែល ខូច ចរិត ដោយ ភិក្ខុ ដែល ជា ខាង ដើម បញ្ញត្តិ សិក្ខាបទ ទី 5 ចប់ អត្ថកថា ទំព័រ 478 លេខ 5 សិក្ខាបទ 5 ចៃវរៈអច្ឆន្តៈសិក្ខាបទវណ្ណនី chân bọt thà giang bệ cha hàng cắt bọt thà giang bệ tế ạ hàn nhóm ban oi chi vô na đà lộ ban lữ thà pre ốc bàn nô cực thà bị khổ ni nâng ngọn ba chi vô bài chương nâng xâm phốt kra đê chỉ đám rộ bỏ dưỡng thời căn trả rật chi mùi nâng dưỡng tơ ban oi hời bù hẹt nụ ảnh lộp tơ bôi giang nụ ca đần đàm dọc một quýnh rộ bỏ bị khổ đèl oi chi vô lệ khnếp mùa rồi hạ sập bọt thà ạch chân tị
đần đàm bàn đó ca canh dọc hơi đòi bó lạc ca đòi cầm lăng ca canh dọc hơi đòi cầm lăng tại bố canh dọc đòi xung cổ thá rộp bọc luôn tớp mình trời ạ bạc và ra chức đòi lộp bố lộp thơ oi lũng bá hai canh dọc chì vô đài bà miên bọc phía tớp trung bà nhật ạ bạc tục biệt thà xa giang ách chân thật tệ nữ sợ kỳ giang và chất tệ giang đần đàm dọc mốc đòi khuôn anh vĩnh chì vô nốt chiên nữ sợ kỳ vì khô trời ạ bát và chất tài giác miên sẽ đầy thà xâm rắp vì khô đại đàn đàm dốt chi vô tài mùi tiếng nâng tràn tiếng để chụp tỏ khía trời ạ bát tài mùi cả vì khô đàn đàm dốt chi vô tràn tiếng để kê đại mình chụp tỏ khía nâng tăng nâu bạch khía nâng cao pra ôi nhận đặt tay nò mộc ói đòi bằng cốp dàng lý thà lục chôn hôm xong cả đầy mốc chôn hôm xâm phốt ô tà ra sang kẹo mốc trời ạ bát tràn tam chùm nôn vật thổ xùm bày ca bôl thà lúc chỗ nôm chì vô tăng ơ, đại dương ôi hai trở lọc một vĩnh có trời áp bắt chùm nôn chán bố biệt đi dây tay mùi mắt nụ ảnh. Biệt thả anh nhăn à nà bê tê áp bắt tê tục cả đạt xạ. Vì khúc băng cốp nè đất tay trời áp bắt tục cọt. Mình sẽ đầy thả băng cốp thả lúc chỗ cánh dốc chì vô trời áp bắt tục cọt tay mùi. Vì khúc đại tốt tuôi băng cốp cánh dốc chì vô chán có trời áp bắt bắt chất tay dạ tay mùi. Cao vì khúc bố thả lúc chỗ lọc dốc xong cả đầy mau. Cho dô ổ tà ra sang kẹo mốc, trời áp bát tục gót cực cực biết nì dì. Cà bồ thả lúc cho lô dô chì vô đại dương ôi tặng ổ tà ra lọc một quýnh trời áp bát chùm nôn chán, bố biết nì dì tay mùi mặt. Lịch nghiệp mùi rồi hà sập mùi, bì bò thả anh nhắn bà rệ khá ráng, bò rệ khá đặt tầy, miên sức đầy thả. Bò rệ khá dàng nà mùi, vì chì vô dàng tốt đã cua nâng vị cạp bàn, đòi tì bùm phót xông bay tè mùi chul. Chọc, rẽ xa tốt, có chi áp bạc tục gót tràn tam chùm nôn vật thổ. Khi nông một chút đầy chọc tục thu thú, có trời áp bạc tục gót tràn tam chùm nôn vật thổ, giang nút đuổi khỉ. Khi nông mà hạ bạc trở lại lục bộ thà, có khi nông một chút tiền lại đầy kê tròn tục, xôn bây trời áp bạc tục gót tới mũi phần nổ. Xôn bây khi nông một chút đầy kê đạn tục, khi nông bóng phong một chút có miền này đuổi khỉ, đó xôn bây phê sẽ chạy. Xong bây khăn ông phê sẽ chạy miền cường hâl. Miền cường hâl bây bọc phết. Để kê đạn tục khăn ông thần diếm chọn tục thú. Nên chọn tục nán có miền này được giang nít được nìa. À thì bài cả xong ở đồng trang rộp bó trị đám này bị khổ nẹ tụt tù tần. Lịch nìa mùi rồi hà sập bì. Bị bó thá sau vì tệ tệ. Đó bị khổ đè bị khổ nẹ tụt tù chì vô nú. Kê ôi trở lọc một quỳnh cái đấy. Miền dịch cái đấy thà. Vì khổ nụ hoa dạng này thả lộng cha chi vô ní xóm cua đã lộng cha bằng nọ đuổi chân này cái đấy. Giang tiệt có vì khổ công lo nụ trâu bà thề ra nụ bồ biệt miên chỉ đám dạng này thả. Nẹ miên ảy dụ dường ban oi chi vô đã lộng đôi bà thả thả. Nâng thơ hoan bà địa bạc nâng căn ở bà chiên nâng riêng nơi thô khăn ông xâm nạ rộ bỏ dưỡng một ở lợi nì. Lộng nụ mình thơ hoan mình căn ở bà chiên mình riêng thô đuổi chân này. Tớp oi bình thả lộng cha mơ tàu lộng. Đôi chìa này dây đảm bây trở ca chì vô vinh ảnh chừng. Nếch chìa chì vô rộp bó lô dục tư vinh chọc. Vì khổ đè tật tuôn từ nút. Ôi vinh xông bây đòi ạ ca ra dàng nít đấy. Rư cỏ thà bà thê ra bô đo. Vì khổ công lót đè chìa tật căn tư thà. Vụ lô chô ôi lô trở lọc. Lô minh trở lọc bà thê ra bằng cỏ thà. Vụ lô chô nòm khnê chạp tông chì vô tục bà dàng nít. Lúc trở lọc chỉ cả lọ. Bà lúc bố thả bố lúc mơ tư hạt đôi chì nì dây đầm bây trở cả bát nì chì vô. Bố lúc cho tụt tùa dọc viê tờ vinh chọc. Hai ôi mọc vinh. Xong bây giang nì có chú mô thả bị khổ đai tụt tùa tờ nốt. Ôi mọc vinh đôi khuôn ảnh cái đầy. Mùi tiệt bà thả ra khơi lúc sật hai bố thả dương ban ôi bát nì chì vô đôi lúc đôi bà thả thả. Nâng thơ hốt ở lời nì lúc. Lục nô có sắc từ hời. Trong này bị khổ cầm lọ đã sắc từ nị dây thá. Xong lục mê ta tự tùa dọc bát nâng chì vô rộp bọt lục thờ vinh cháu hai ôi một quỳnh. Xong bây giờ nị có chung một thái bị khổ đã tự tùa nụ ánh. Ôi một quỳnh đổi khuôn ánh cái đầy. Tên nâng ôi đổi bô dàng nị thà dương ôi đó lục nạ. Căn ô bà chia. Khăn ông xong nạ rộp bọt dương bần nốt. Dương mình ôi đó nhạc căn ổ chia khăn ông tì đặt tầy. Dương ôi chấm bùa đó bị khổ nẹ thơ vót.
mình ơi đòi bị khổ nè mình thua gọn dương mình ơi dương ơi đòi nè riêng thua và nó mình ơi đòi nè mình riêng dương ơi đòi nè mình sạch và nó mình ơi đòi nè sạch đối chứ này mình cua trời ạ à bắt tục có đòi nè ơi tại nâng pra ơi nôm trở lọc một quýnh cua bị khổ đã đàn đàm cho chi vô để khuôn lẹp bóng hai trở lọc một quýnh pra vì này thô có bây bình này tam đâm lại vật thổ bịa đặt sạch nông sạch hà bọt ní nghe dôn tặng ớt nụ ảnh sạch hà bọt ní miền bây xa một tháng rồi mà anh gọt ông bị cài và chất muối vì trà chất muối cài vì trà chất muối chia kệ đại giá xanh nhà vị máu sạch chất tất cả lô cao và chế cài và cám vệ trầy cám ác của sao là chất chia tục khẩu về tình yêu được chân này ảnh chê và ra ách chân tình ảnh sạch hà bọt chọc ចាចាំនៅក្នុងសិក្ខាបទហ្នឹងណាឈ្មោះចៃវរៈអច្ឆន្ទនៈណាមានន័យថាដណ្ដើមជីវោដណ្ដើមជីវោដែលយើងលះបង់ឲ្យភិក្ខុហើយហ្នឹងជាដណ្ដើមមកវិញអញ្ចឹងនៅក្នុងរឿងរ៉ាវហ្នឹងគឺបានស្ដាប់ហើយណាតេតតូនដណ្ដើមឧបនន្នភិក្ខុដែលឲ្យភិក្ខុដតីហ្នឹងទៅកាន់ជនបទហើយជួយកាន់ นาบอริคาบอโลกให้สัญญาท้าខ្ញុំនឹងឲ្យជីវរដល់លោកចាំពិខុនោះបានលើថាព្រះមេដុភិអង្គទ្រង់ចរិតទៅកាន់ជនបទចឹងហើយតើពិខុនោះណាត្រេះរិះថាអញមិនចេះចេញទៅកាន់ចរិតក្នុងជនបទជាមួយនឹងឧបនន្នទេហើយលោកនឹងទៅកាន់ជនបទដើម្បីជួបនឹងព្រះមេដុភិ ចាំបានព្រះឧបនន្នហ្នឹងក៏និយាយនឹងភិក្ខុនោះថាបលោកណាទៅណាជាមួយនឹងខ្ញុំណាអញ្ចឹងខ្ញុំណានឹងឲ្យជីវរលោកចាំបានភិក្ខុលោកឆ្លើយថាណាកណាមិនទៅកាន់ជនបទជាមួយនឹងលោកទេណាខ្ញុំនឹងមកទៅកាន់ជនបទដទៃជាមួយនឹងព្រះមេដុភិ chẳng ban open non lô lục khăn là ông chặt thấy có là ao di vô na đo bị khổ nốt là pro than nên tàu can cho nửa bọt chỉ mùi chẳng tàu con đang đam dục vậy nhỉ là về ao nắng đầm bầy là ao bị khổ nắng tàu chăn cho nửa bọt mùi lô và tay bị khổ lô ở từ bây giờ lô ở tới có bị khổ open non nắng co on chất là đòn đam là chi vô dục một vài nhân này chẳng ban sẽ đầy nấu co lư đo bị khổ tương lai hay có lục tẻ điệp là tẻ điệp mình xong vào open non lô tận đam chi vô tận lọc một vài trong ban bị khổ nặng ấy lúc ra bằng công tu đầy nốt chụp bộ bóng bóng trong tệ điều này ông bơi đi dân thuê nắng viên mà nôn mà chỉ để thả đôi chôn tương lai đem tôn chỉ để thả thì này chôn nào để chỉ để thả hơi có lấy bàn chỉ để chỉ để thả như thế chẳng có bóng trong bài nhạc sẽ khá bọt nắng này dấu bằng nát bị khổ sát là sa mang chơi và đang tệ phá có bài giác là có bài táo anh đặt tệ mình nó ai chăn tay giờ ví ai chăn tia bây giờ ví đi sẽ kỳ giáng phải chặt giáng cái này lý nè tâm bồ mà rồi bài sắp rộng nè cho môn sâu cổ bóng nè lý mê xì lên mà rồi chất sắp 188 ម៉ឡៃ 77 ម៉ឡៃខាងលើគេគេណាយូប៉ះណាស់ណាមកសូត្រច្រើនដល់
ជាវោដែលជើងដណ្ដើមមកនឹងជា
này ski ban chặt địa hay tiệt hà chỉ vô nông tin này cứ lục đò chỉ vô đây là mồm là bị cạp bàn là mình tồi tế là chân chỉ vô nắng chân ai miền khác là mồm bị cạp bàn chân chỉ vô để dân thành đa một ngày chỉ đi ski bỏ khả đặt tay là đặt tay chè bát tơ con trong buổi tiết tẹo tôi nâng cao sùng cò vì khó sùng cò bộ cò đấy chỉ ôp sam bàn ôp sam bàn mình này thá nét đại bàn ôp sam bát tí chỉ bị khổ phê vẽ là đại trầm trớ hà thá ôp sam bàn thá ôp sam bàn bật mền hai ao chỉ vô đòi khổn ai co tơ lọp cọt khăn on chật đần đam dọc bộ vinh pra ai nét đặt tay đần đam dọc bộ vinh trớ ni sĩ ký ba chật tỷ nhật vì khổ miên sẽ đầy song sai khăn ông ốp sạm bán đào ai chi vô được luôn ái co tờ lọc chìa khăn ôn chất đàn đàm dục mục vinh luôn ái pra nhận đà tay đàm dục mục vinh tra bát nít kì bà chất tì dạ vì khổ xung cơ lục cơ chi ốp sạm bán thái chi an ốp sạm bán an ốp sạm bán nâng cư bán đó vì khổ cao ổng phí là xung tốt là bán đó bục cơ cao ổng phí vì khổ nè chân bên này há sam nề à sẽ khám bọc lát lục rọt tiền bị khổ này ấy tiền có khổ ấy tiền sát tiền chan ấy nắng ấy chía anh lục sam bằng chân tàu vinh hai ao chỉ vô tàu được luôn ấy co tập lọp khăn on chất đầm đầm vô mục vinh pra nè đặt tay ở đầm đầm tra bát ba chất tỷ giá nè chân lục non ba chất tỷ giá nắng miền bảy miền bộ côn nắng chia ôp sam bàn phật mền hai lô xung quanh chia ôp sam bàn phật mền hay tỷ pi lô nè miền sơn đây song sai không bộ côn để chia ôp sam bàn tỷ bảy lô ôp sam bàn phần đáy lô xung quanh là chia anh ôp sam bàn chẳng bật tay chia bát tục cọt ó và nisiki ba chân tự nhiên xong chẳng bắt đầu một tết vì khó ai bỏ được hai đợt tay hai tật lọc khăn on chất đần đam dục bụng vinh nè para nè đợt tay ở đần đam dục bụng vinh tra bát tục cọt nè lấy nít bỏ được hai đợt tay nhé nè bát tục cọt nít vi vi tay chỉ vô nè, chỉ vô của mùa giang nè vì khó ai chỉ vô đo vì khó đợt tay làm tốt vì khó ai bỏ được hai đợt tay vì có ai dự vô cái đấy bỏ đi khá cái đấy tao ăn ốc sạm bàn hay khăn ăn chất đơn đơn dục một bánh luôn ấy bà ơi là tên đơn đơn dục một trâu à bà trọc quạt nà là ní dừng ở đó ăn ốc sạm bàn thì mình bên ở đó ốc sạm bàn xin đây khăn lỡ bấy dừng ở đó ốc sạm bàn chẳng cứ việc bắt tới chia à bắt tục cọt á dừng ao bồi khăn đặt tới rồi có chỉ vô dừng khăn on chất đần đần dùng một mình chẳng bắt tới chia à bắt tục cọt chẳng bị khổ lục miền là bị khổ sùng cò ôp sam ăn ôp sam bàn thái chỉ ôp sam bàn chỉ tục cọt miền sơn đầy sông sai chỉ tục cọt bị khổ sùng cò ăn ôp sam bàn thái chỉ ăn ôp sam bàn bật miền là ào hay con đam vô một bình đẳng chạm bát tục con na bát đây và đấy cứ vì khổ đại ban từ tôi chỉ vô nốt ao kề tơ lọp vô một bình hư vì khổ đại miên đại sanh sanh nâng vì khổ nẹt từ tôi chỉ vô nốt hai can vô một bình đo vì khổ đại khôi trở rác đo vì khổ đại chia khăn đam bản nhập bạn đang anh đang miền ấy chúng nó muốn xả xuống không phải đỏ dạ ở đấy người ta trong mơ thả cả thả là chơi và ra ai chân tận nẹt sực hạ bọt đi pram chế vật ra ai chăn tận nét sự khảo bót tha tên nét xăm bây giờ nét xăm ai nuôi chiếc đám nhóm bật cả năng lượng bộ tỏ tới khả năng chế vật ra ai chăn tận nét sự khảo bót nông miên vì nị trái gửi to tổn định
Tràn bọt tha yang pe kèn mày to tia tia hằng cắt bọt tha yang pe tê a hằng chim ban oi yi vô nan lần lâu ban lê tha bra open non nô kê tha bì cộng nê hưng nom ba chi vô sbê chương nâng kum sâm pot kum ra đê chị đam ra bọc nhom tàu can ti chả rắc chi môi nhìn dường tớ ban oi hai pro hai nô lúc tớ ban po dần lúc ca đàn đam dông mộ bình rô bó bí khô để ai chì vô này nhưng cái đây khá nông nà, bót đầy lô bình dồn nâng thư nà ô bình nón lô lúc ai tớ để kết thá bí khô nâng ái nâng nôm nà nôm bát nôm chì vô nôm sẽ bị chừng nà bố ai văn đô tràn bạn ta ban bị khổ nỗi lục ở ban tổ can chuẩn bọt chỉ muốn nó open non tế là tam predominant chẳng hái cá khăng on chặt hái có là đầm đầm dục một mình chẳng bọt hạ anh chân tình lệ nắng ban đó đầm đầm một bàn là ban can vô khai đôi cầm láng tay pro can vô đôi sầm quạt thả rồi bọc luôn tớ mình tra bắt và ra chất đồn lộ pro lộ phơ oi lũng ba hai căn dô chì vô bởi mê bởi phía tớ trung bánh nhạc à bắt tục nè nông sự đầy ní lộ đần đàm dột mốt đói xung quan thái chia chia rồi bỏ khuôn á chia rồi bỏ dường chẳng hả nhỉ nè bởi xanh đầy dường đần đàm dột mốt đói mình ban xung quan là chia rồi bỏ khuôn tế chẳng hả nâng dường kết tăng đồng lại đồng lại nhân việc pra mê sạc cắt chẳng bởi tớ chia bắt và ra chất cái này cái nông sản đấy đi ban đầu bây giờ thì mình trả bạc và trả chất rồi ấy vì cô đã đầm đầm năng lâu xung quanh hai chia là bỏ lâu chẳng ban bỏ ông trong bàn nhạc sẽ khá bọt và chất địa năng láng tại vì cô nà ao chưa vô đó kê hai đầm đầm trong một vấy cứ bật tăng chia bạc và chất địa chẳng hãy nhớ nông sản đấy nè biết tha sự giang ai chân tự tế nên sự giang ba chân tự giang làm vô một được luôn ai vĩnh chỉ vốn chỉ nên sự bị khổ tra bát ba chân tự giang nè miết sự đại tha sum co bị khổ sum ra bị khổ đần làm vô chỉ vô tại mùi tiền nâng tràn tiền để cho to khnề tra bát tại mùi nè hàng biết tha lâu bây giờ biết tha đần làm chỉ vô một bình nâng cứ tra bát ba chân tự giang tra bát ba chân tự giang không tin lý lâu nãy sáng nay thầy chịu vô nắng vì chán rồi còn một tiếng bàn tay bị chộp nè chẳng ấy chẳng chẳng cứ bắt tay chia bát tại mùi thì thầy mới đến đấy đi phải mấy cái nào bây giờ làm mấy này bây giờ làm mấy này cái nào chẳng ca bị khổ đâm là vô chi vô tràn tén để mình cho to khỉa nâng tăng nộp bài khỉa nâng ca pra ở kê đình đàm dục mốt đôi bóng cốp giang này thả lô chô nôm sang kẻ đích một chô nôm ổ tà ra sang kẻ mốt nà tra bạch tràn tăng dùm nôm thục nà nâng khăn ông này bè thạc thá lô bì vô bì bìa thả đập đâm là chi vô ông pi là đất tây rất có para cây ở đồng đảm tạo bản để sức khí nắng lốc bây giờ làm pi chi vô nắng vì sao rất có là chi vô tây đại vì là cho khí rất có tròn mặt đồng như mùi khí nên tới bọt tròn như mùi khí nên chẳng cứ tạo bát tam cho nên vật thổ này chi vô được có sang là khi đấy rất có ổn tra sang kẹt rất có ổn tra và sức cả này sự bay cao lô bồ tha lô cho nôm dị vô từng ó đại dương ỏi hời nà tờ lọp mô vinh cơ tờ bắt tam chùm nôn tràn bộ biết đi dây tay mười mắt nụ ai nà nôm nay ní có lô nà bàn bì dô tha sầm bay đẹp biết dương tay mười mắt bàn tay cứ nà đau ẩm nát nay vật thổ nâng ái vì miền tràn viên bàn chong chọc nhiệt tì chẳng cứ tờ bắt tam chùm nôn vật thổ đá là để dân đàn đà mâu
nà rư có prà ới kê đầm đàm cái nà không sợ đây nắng lốc bây giờ ra chỉ vô nó bị chọc kia chẳng ai thấy anh chắc nó chúng ta mà đi oi vô mồi nhau là lòng mồi cái nào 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 nâng lô bằng cọp kì bằng cọp bị khóa đọt tay ai thì vô chứ bố để cái nào ban ai đòn chặt tay chẳng mẹ này đọt bị khóa đọt tay mùi tiếp xây tiệt cái này cái nông rơ nâng miền bị khóa bay rụt ấy nhỉ cái nào miền bị khóa bay rụt nà miền nà cái nào này áo hay cha tan ở tuốt hay miên mỏng tiệt để cái nào prà nữa nà tao đầm đầm chỉ vô một mình chẳng cứ prà tao chi ni sĩ kia pa chân để diện chẳng ban lâu bây giờ pìa than ni sĩ kia pa chân để diện đấy cứ rọp đói nà chấm đôn đây chỉ vô đây bị chọc khné được có chỉ vô nắng viêm mình chọc khné bị chăn nà chăn tiền bàn tay bên một bàn tròn tục mà đom chung như thế chẳng vô lấy chắc cái đầy biệt hà tạo bạc bạc cho thấy dẹp rồi đàm dục một nắng cư lô là bình này tam chung luôn vật thổ nắng vị trang được có tịch là vị chọc nế được có một bàn chọc nè sự đầy nắng phần nắng biết hà anh nhàng anh à bê tế à bà tế tốc đá xa vì khổ đặt tay nè đặt tay tạo bạc tự quát miền sự đầy tha bằng cột tha lô chỗ càng vô chỉ vô trở à bạc tự quát tế mùi vì khổ đai tổ tu bằng cọp căn vô chỉ vô chân có tra là bát ba chất tỷ giác tại tại mùi ca bị khổ bồ thà nà lô cho vô sang kệ đế một lô cho vô ôn tra sang kệ một tra là bát tổ cốt pro cọp bị như vậy ca bồ thà lô cho căn cho vô chỉ vô đầy dương ao từng ao từng lọp một mình ตราบัดจำนวนชราประเพณีใหญ่แต่หมวยมัดขณะยังอันนี้วิทยาต้นเปียบุกกอบไปเชียบ่อยเยอะนะจังยังบุกกอบทำไหมนะโลกโจโยกสังเหตุใดโลกโจโยกชีโวนะโลกโจโยสมองจังตราบัดตุกัดครบครบเปียนี่ใหญ่จังไงจ๊ะนะนั่งสกัดใดขนมประทายท้าโลกประโยชน์ไอ้บ้านเสียดายกระลอมเทียนลบโยธาไหมนะลบโยธาลบกอบใบกันโยจึงจีโวตึงอ้อตลอดมาวิ่งนะอันนั้นไม่ได้ท่าจีโวได้เมียนแบบจำนวนมันคือปีโคโลกันโยคือตามจำนวนบัดเท่านั้นตราบัดฉันสมัยแต่ปลาเปียแต่มือหมัดหนึ่งสิ่งใดนี่จองเป็นในทาปีโคดเกบงกอบนั้นคือโลตราบัตตุกอดขณะบำจ้าตราบัตปาจันติเยะขณะจะเล็กเนบมาโรยห้าสมวยปีบอดหาอันยังปริคารังบอดคาดไตเมสเลท้าบอดคาญาณามวยเวียจีโวอย่างโต้เด็กกูนั้นบีกับบานใบห้อยเต้าสมใบใต้ไม่จุสบายขนมโป่งมือโจเด็กชอบแต่สาตกก็เจียบัดตกกอดจานตามจำนวนบททุกขนมมือโจเด็กชอบตกถูทูก็เต้าบัดตกกอดจานตามจำนวนบททุกยางนุ่งโดยขณีขนมมหาปัญจไรลูกโป่งท้าก็ขนมมือโจถึงลายเด็กเกจองตกนายเจียบัดตกกอดแต่มุ้ยปนนอสบายขนมมือโจเด็กเกด่าตกขนมปมปมมือโจก็มีในอย่างดีโดยขณีสบายขนมเพชรเจียมีนเครื่องฮัลใบประเภทเด็กเกดตกขนมทองเยี่ยมจองตกทูน่ะนั่งจองตกนั้นก็มีในเด็กเนี่ย
chắc nông sẽ đây đi lúc bây giờ làm pi pi khô ai bỏ được hai đợt tay hai con đầm dùng một bình vía tay chỉ vô chân thì chắc lúc bây giờ pi một mình chồi cái nào xong bay tay mình chồi có và bắt tay chè bát đấy nó bây giờ dùng ao kê hai là đầm đầm dùng một bình bàn tay bên chè bát là ba chân thì dễ tê là chè bát tục cọt chẳng chè bát tục cọt không tin đấy lúc bây giờ pi mình chồi nó việc chóp để xa tốc nan được có thù chẳng nhá và sau đó bọn nó nghệ đạn ri khne thù thù tế chẳng về chia mà chôn một hãy cơ bắt được con một hãy như thế bà kê chọc tốc đạm bông tại muối nè anh ấy cứ bắt tới chia ạ bắt được con tại muối thì hay nó mà hạ bánh trái đấy lô cổ bàn lực lực một đấy mà chôn để kê chê để kê chọn tốc này nó cứ ạ bắt chia ạ bắt được con tại muối tại bằng nó ai thầy mùi tiết lúc bây giờ tha xung bay phê dì chạy miền là cường hà bay miền là một tế mà rách hay năng ấy đáy play là đáy play năng hà lệ năng bò ra khá đập tay ấy chá là biết là bò ra khá đập tay năng vì viên lên trái là chỉ vô trình chân xung bay là cường tế bay ra năng có miền này đôi chia mình chôn lên chân đài chúng tôi lấy nhà sạch đây nè là mối tiết cứ ca son đo mà chả đam này bị khổ đai tổ tù tử pi bát tha sau vi tề tế đo bị khổ nẹ tổ tù chỉ vô nú kê ao tổ lọc một bình miên sẽ đây tha bị khổ nú ao giang này tha lô mà cha chỉ vô ni xong cua đồ lô mà cha bọn lọ đôi chân này cái đây mà giang tiết có bị khổ cầm lọc nó trâu bà thê rả nó bố bịa miên chỉ đam giang này thả nệ miên ở dụ dương ban ao chỉ vô đồ lốt đòi bà thân à thả nâng phơ vọt bạ địa bắt nâng can dô có bị chia nâng riêng sốt nâng thô nông sầm nát rộng bò dường một cái lâu ní lốt nó mình phơ vọt mình can ô bị chia mình riêng thô được nấy tớp ao vinh thả lô mì cha mơ tơ đò mơ tờ lộp hạ đôi chia nỉ dây đầm bay tờ ca chì vô vinh ní chì vô rò bò lộp dốt vinh cho vì khổ đai tụ tù tàu nụ oi vinh xung bay đôi ạ ca rạ dàng nỉ đây rư co tha bà thê rạ đập tay bố đô bì khổ cùng lọ đà chia tàu can tư thá vô lộp chôl oi tờ lộp lộp mân tờ lộp bà thê rạ vô cọp thá vô lộp cho nom khne chap chi vô tốc ba yang ni lok trolop chi ka lo ba lok po tha po lok mơ tau ha do chi ni yai tam bai tra ka bat ning chi vô po lok cho to tu yok vi te cho hai oi mok vinh sam bai yang ni ko chmo tha pi kho dae to tu tau nu oi mok vinh doy khluon aing kdai nong sdai ni lok pyo ampi pi kho dae lok nè đầy lộc đầy lộc ao táo đầm bấy ao bị khổ nắng phơ vọt chấm bùi dường giờ lấy giặt nè ao một cái riêng ao phơ vọt bạt được bạt riêng thôn nắng ánh khăn nóng là sầm nạ bùi dường nên chia nạ bạt đấy nhá chỉ cái đây nhìn mày nhá là lộc bây giờ chia nạ bạt miền là sau vi tề tề là sau vi tề tề nắng cứ đó bị khổ đấy bị khổ nè tôi chỉ vô nốt kê áo ấy trở lọc một mình cho mình tha dựng áo kê hái kê áo trở lọc một mình tôi nói nhà sĩ đây này biển bên dương tao làm đam vô ngon tề anh ấy kê áo lúc cái này kê áo một mình mua tiền bật thề ra khơi lúc sạc hai là nâng lúc bây giờ lấy vô không dựng đây biệt hà kê áo trở lọc một mình nè dương ban ao bát nên chỉ vô đòn lốp đòi vật na tha nâng thừa vọt ai lâu ní lốp núc có sắc tàu hài chấm nay phi khổ cầm lo để sắc tàu hài nỉ dây tha xong lốp mệt ta tụt tôi dục bát nên chỉ vô đòn bòn lốp bị chót hai cả ao một bình sống bay dạng ní có một tha phi khổ đai tụt tôi tới nụ ảnh ao một bình đời khôn ảnh cái đầy anh nói chấm nói tỷ pí nhá tay nâng ao đời po giang nỉ tha dương ai đồn lốt nẹ can ô bị chia khăn ông xâm nạ rồi bỏ dương bằng nó
dương mình ao đo pì khổ để can ao bị chia nó sầm nát đất tây dương ao chấm po đo pì khổ để phơ vót mình ao đo pì khổ để mình phơ vót dương ao đo pì khổ để liên thô phần nó mình ao đo để mình liên thô dương ao đo để mình sắc phần nó mình ao đo để sắc được này mình cố tì trơ áp bắt tụ cốt đo để ao nà ní nó phải để dương ai bàn tay dương po pì chẳng ấy nhá là phổ biệt được sinh đầy hàng đời mình nắng chẳng tra bắt tụ cót đo này ỏi nó pê đá dương ban chiều vô mục bình tay bập ra ỏi nôm là tra lọp mục bình của cô đài ở đây thì là vì pro kê sắc hái nhá vì khó đá đàn đàm vô chiều vô để luôn lê bong ỏi hái tra lọp mục bình bình đầy thô có bấy bì nay tam đồng lại vật thô là sẽ cái đây ní cứ chỉ vô để lột lẻ bỏng vô lấy nhá biển bên ao đôi chi là ao đôi chi nó không rương open non nhá rồi open non lột ao táo đầm bấy là nâng ao bị khổ nắng là non chỉ vô non bạc đốt tập cam cho nó bọt đất tây bàn tay không sẽ cái đây đi cứ dừng lẻ bỏng hai dừng lẻ bỏng hai dừng ao đo nẹt đất tây xịn bàn tay dừng dừng tập lọp vô bộ vĩnh đòi chất mình ban cũng coi là chia là bọc luôn đấy nhá chẳng phải bên này thôi lúc có bay đầm lại đâu có bay bay đầm lại chỉ vô nắng miền đầm lại bằng mán là mười ba được có bị ba được có buôn ba cho một cào mỏ chẳng bên này ở bát tôi có được có thôi lại chạy ba ba là lần từ lứa mười ba lần từ lứa cứ bật tới chia là sầm tối mình chẳng cần trong giới tha môn miền sạc cả được có là pin miền sạc được có buôn miền sạc cho cào mà nó cứ bên này bắt thôi lệch chạy trong bà pram miền sạc được có lên vì pram miền sạc nâng tới cứ tới là bắt bà chạy tam đồng lai này vật thổ nâng chắc nâng sạc bọt nâng bằng nâng ấy để tôi nâng ai chân thần nè chơi vào ra ai chân thần nè sạc bọt trong dù một than miền là bấy miền cao đồng pi cài là chất vì cha chất cai vì cha chất chỉ kệ giá sanh nhà vì máu sạch chất tất cả lô của vài chết cai giờ cam vì chơi cam là của sao là chất chia tục của bên tình này có năng anh em miền này xa số một cái nào ca lẽ bon nó cứ đôi khi này lẽ bon đo song đo cái nào đôi khi này nó phải để dừng tốc chỉ vô cái nào để tới được co sẽ khá bớt để dừng làm đam dùng một pin nhà đặt tay à chỉ vô để dừng làm đam dùng một pin nhà đặt tay chấm chỉ vô để bàn một những chuyện đi sực kí dừng co bay lẽ bon đo song được đo cái nào đo một quả đôi khi này ờ dân mình có bay prap thế vì khổ đa là dân lê nắng lột lột có bay lê hỏi dân bình dạ cái nào cái nào lột lấy cứ lột bắt tao dạ bắt tao còn và lột mình ao dân bình cái nào lý mẹ này xa xua cho con sự đây nít dân lẹ là dân đầm đàm vô là đàm vô cái đại Phật tàu chi nít kỳ ba chất dạ chân đầm đàm vô cái đại Phật tàu chi nít kỳ ba chất dạ là chất tra bát tàu cót rô tầm đàm vô cái bò đại khai vậy là tới gram pí là bò đại khai là tới gram pí chú bố chừng giờ lấy nhá trong món ăn bày động một chút đó còn chênh ăn liền chênh.